kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ner kɛ ner malä kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɛ ji̱n bi subscribe. Ɛ lɛr banɛ wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛ jɛ di yɛn nyuak bäkɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Gaat Nuɛri tin jiɛn duel gɔ̱rä cikɛ gäk kä Addis Ababa kɛn gaat kɔn diaal tin kɔn tin ci wä rɛy duel gɔ̱rä kä university rɛy wec kiɛ rɛy rol Ethiopia cikɛ gäk kä Addis Ababa. Jɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr in ca lat ɛ gaat Nuɛr tin te kä Addis Ababa kɛ kui̱ dhɔl duel gɔ̱rä tin jiɛn duel gɔ̱rä ko ca kɛ moc kɛ luaŋ. Ca lat in ɣöö go̱o̱r kɛn luäk ko cikɛ gäk kä Addis Ababa. Nɛy tin gɔ̱r kɛ wä kä Gambela cikɛ gäk kä Addis kɛ kui̱ ko̱r in tuɔk rɛy wec kä Gambela. Ca dup kiɛ thɔrbiɛli ca kɛ gäk ɛ kumɛ Ethiopia. Tëëkɛ nɛy diɔ̱k ti ca lat ɣöö kɛn cikɛ jiɛn rɛy wec kä Addis Ababa nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Jäl kɛn kɛ thurbil Gambɛl mi ben rɛy wec kä Gambela kiɛ mi wä rɛy wec kä Gambela. Kɛ wädiɛn kä Gambɛl ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ca kɛ ben kap piny dee duɔ̱p gua̱a̱th mi cɔal kɛ Baro Kela. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ gua̱a̱th mi te kumɛ thi̱n kɛ ɣöö ti dec ni kumɛ tekɛ thi̱n bä. Duŋni ɣöö ca lat i̱ ca kɛ Nuɛr ti cuɔp kɛ diɔ̱k ca kɛ kap piny ɛ bɛr, kä ca Nuɛr ti cuɔp kɛ diɔ̱k ɛ tɔ̱ wa ca yiëëkiɛn ca kɛ bath. Ko duɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ lethɛ ca naath diaal tin dee ben kä Gambɛl ɛ jiök ɛn ɣöö liɛpɛ cu mɛni mi ci kumɛ duɔ̱ɔ̱p lɛp ɛ jɛn. Mɛni mi ci kumɛ cɛ gua̱a̱thdan derɛ naath gaŋ kɛ jɛ cɛ rialikä ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ jal kulɛ tuɔk kɛ jɛ kɛ jiɛn rɛy wec kä Addis Ababa kɛ guäthni tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kulɛ ben rɛy wec kä Gambɛla. Kä Nuɛri tëë ca näk rɛy thɔrbiɛli bä kä Gambɛla. Nakä kɛ tet kä kumɛ bä. Kä thilɛ mi ci kumɛ jɛ lat kɛ jɛn gua̱thidan. Ɛ jɛn mi thöp kɛ lɛr mɛ kɛ ɣöö dee raan liɛp kä Addis Ababa, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee yi̱ dɛr bi bath dee duɔ̱p. Ca la do̱ cuc naath ɛlɔ̱ŋ ala naath thi̱n ja̱a̱l tha̱a̱ŋdiɛn ca la do̱ ni̱n kɛ rɛy kɔ̱a̱c gua̱a̱th ala naath ɛ ko̱t thi̱n kä Manaria rɛy wec kä Addis Ababa. Ca kulɛ lat ɛn ɣöö mi tëëkɛ ram mi dee luäk thöp dee rɔ ruac kɛ naath diaal kiɛ kɛ gaat Nuäär tin kɔn te rɛy wec kä Addis Ababa kɛ ɣöö derɛ luäk ɛmɔ derɛ jɛ thöp. Go̱rkɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee mi naan lɛ rɔɔdɛ dee jɛ ŋa̱c, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci nɛ kɔn ci kɛn dee lɛ ŋot kɛ mi cuc kɛn wi̱ni. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kä luäk kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ŋot, piny tëë kɛ ri̱kɛni, dee luäk ɛmɔ dee jɛ thöp, kɛ ɣöö dee kɛ liɛp ɛmɛth. Nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Addis Ababa lät kɛn lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ lat mi gɔaa kɛ kui̱ kɛ ɣöö nyuur kɛn nɛ kɔn diaal in kɔn in jiɛn wi̱i̱ni ti gööl rɛy wec kä Ethiopia kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kɛn liɛp dho̱rikiɛn. Go̱rɛ jɛ bia ruac kɛ nɛy ti kɔn in la buny, kɛ nyuuriɛn, dho̱ri, kɛ ɣöö cakɛ bi tuk kiɛ cakɛ bi pen ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ niɛn dho̱rikun. Kɛ ɣöö rɛy Gambɛl tin riɛk thi̱n, ci ɣöö dɔ̱ŋ lo̱k ni ɣöö dee naath dee kɛ ben. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee yɛn, ruac ɛmɛ, dee yɛn jakä jakä dɛr cop kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi tëëkɛ luäk mi dee thöp, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɣöö tɔ̱ go̱r kɔn ɣöö dee luäk dee jɛ thöp kɛ kui̱ nɛn kɔn cuc. Dee nɛ kɔn diaal dee kɛ tetkiɛn dee kɛn kɛ kɛp. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ dee wä kä Nuäär diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ko mi ji̱ ram mi diɛɛr kɛ tiŋ Nuäär in kɔn te rɛy wec kä Gambɛla go̱o̱rɛ jɛ deri yuat kiɛ deri nɛy ti kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Addis Ababa kiɛ tin te rɛy wec kä Addis Ababa tin, ci ciëmankiɛn ci ten wi̱ni. Kɛ cuɔ̱cdan dee cuc kɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ dee kɛ guic ɛ gɔaa. Nɛmɛ ji̱n lɛr dan di yɛn liŋ, banɛ lɛl jiɛk kä ruac mi dɔ̱diɛn, kɛ kui̱ wec Gambɛla kɛ tin kɔn tuɔɔk ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruanydi kɔ̱kiɛn tin kɔn nuŋ kɛ kɛ thuŋ nɛn ti naath biɛn kɛ cua liŋ. Ɛn lɛr liŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn lɛr cia liŋ ɔ ɛn ɣöö gaat Nuääri tin jiɛn duel gɔ̱rkä go̱r kɛn luäk rɛy wec kä Addis Ababa kɛ ɣöö go̱r kɛ kuän kä go̱r kɛ pi̱w kiɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kä mi dee kɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Kam ŋot kɛn rɛy wec Gambɛla kɛn ni tekɛ malɛ. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn diaal liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t, kɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kä mi ji̱ ram ji̱ di̱t bä bi go̱r ji̱n bi subscribe. Bia tekɛ mal.